وأشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sha'ban, saban lagare, lenki, alamisa wuro, o wa 19ndi. Miladiya 2016, sinan kasu karaga, lenko wa 25 ndi. Hilyatu Talibil Ilm, lenko wa wala lakke 47 ndi. Hilya 15 ndi, Adabu Talibi fi nafsihi, o na ken ɲa di. الثبات وتثبت. Bakariya. Idan, o na tari. Ken kota, o da o xara a sharhundi, العلامة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله, a ga da sharhu be ɲa kamma, o da xara mogarni, أو يكون الصواب معك, makahe, فيرجع إليه, a ko to siginda ke. Idan, be suna no mundo, a sharhu ke a xara. A ga kubenu maxa. Ma ko to ma siginda sharhu ke a di. A kiɲe. هذه 15, ke ya ni 15 ndi ŋa. An da linŋa nda هذه 15. الثبات, sabate, وتثبت, a do sabati mure, mana dankanaxu mure. A ti هذان, ku hilli be hakene kay, شيئان, honnu hillani, متفقان, i hilli maxa jonŋonten ni, لفظا, digamen di. Yani digamen di, الثبات وتثبت, digamen di i maxa jonŋonten ni. Konnen da an ga na i konni, i maxa jonŋonten ni. لكنهما, nxa i hilli ya, مختلفان, i hilli soxinten ni, معنى, manan. Idan konnen di الثبات, التثبت, in bana. Sahi, maxa gemme ŋi do me naxa ni. Walakin manan di wa baka me di. Na sabu ɲa, الثبات ni kannan xa, an ga tonŋu be kamma nan tabari, nan tabati ken kamma. Amma تثبت ni kannan xa ga yi, sere tana ga xibare be konnan da ŋa na dankanaxu mundu ken xibare. Maxa daga laxami, walla nan taxa i kunnu ŋa dankanaxu munda di. Idan, yere wa tini متفقان لفظا مختلفان معنى. A ti رحمه الله, a hayruno hatan pancen di, a warno الثبات, a ken hatan pancino da, ken palle التثبت, a warni ken xa ga yi. A ti فالثبات, ke be ga ni sabaten ŋa, معناه, a mana ŋa ni ke be yi, الصبر, ken ni sabare ni. Illa sabate a mana ni kannan xa ga yi, sabare. والمصابرة, a do du sabarinden xa. Nan tabari gelli sabare ke ga na ɲemene bakkan maxa no kube, an na sage ho kappa du sabarinden ŋa xa ga di. Sahih. الصبر sabare, والمصابرة a do du sabarinden xa. Sabare ŋa na ɲemene, an pate ŋa na tini tawono, an na sage do halle. An pate ŋa na tawono, an na sage do halle. Warni sere bara sabare ŋutu, nxa halle a na ri dugutanŋa. I na ta hana ta sabare nxa, lagaru ke, sabaru maxa kitama. Idan musabara ni kannan xa ga yi, ken na sabare ŋa na ɲemene, an na sage ho kappay xa ga di. Sere su ga di, hadamarenme ɲa ga na ŋa ikhwani, an ga tawono haxatini ya. Hakada sabare ŋa ɲemene maxa haxatini xa. Walakin manna musabara, manna ken ɲa ka handu maxa kudo, an na kati sabatini hinun kamma. Manna ken ɲa ka handu maxa. An ga ɲi nan da ho sire ɲimme a ɲa, walakin an ga ra ɲa ke be dangani, a ɲa na maxa ho bure ŋa. Masalan, o hay ke be di lenki. An konnen ni kannan xa, an ga sirono sere be dangani. An ga na an konnun paxi xa mundunu lenki, an ga sirono sere be dangani na kuɲa, an xeerin bane na kattiya. An jamun bane na kattiya, kuɲa na an konnen piri, piri, piri ŋa. Idan an ga ma ɲa sabar na ɲa, an ga gilli baka ken maxa. Awa Abu Bakr radiyallahu anhu. Mistah, a ɲi hisire ɲaana dangani. Amma hadithul ifki ŋari, a ŋari kuɲa di. A ga ŋari kuɲa di, Abubakar kuna nanti ga ɲi sorontaxu be ɲaana, i nta xa ɲaana dangani. Walakin Rabbul Alamin an da ayanu ɲankanda sage, a ga ɲi hisire be ɲaana, saga ɲaana. Idan an ga ho siren kamma, daiman an ga ɲaana ku benu da galiban, iya nan konno hanawu. An ga na tanni kamannu ɲa, an ken na hayna an ga ɲaana Alla be dangani. Ken ŋa an ga ni kamannu pay, fanta hosire ɲaana tere dangani. Warnu ku ɲaana ɲaana ko konne kin, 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 gelli ga ho kondini lagaru mi ga da bangandi. Lagaru har xawyu ŋa tunu nanti karta anta karta munda. A ga na xeerin bana ɲaana da, an na husiren bana ɲaana dangani. Walakin ahmaq, a ken ŋa simmana anti xonna o ke seeda ŋa ɲinan pakka ɲani. Idan hube ga sikka an ga dumene ken po sirɲaŋe kamma, ken nan na du sabarnde ɲa ka huduma. Ŋa sire ɲaana karta dangana, wa bure ɲaani ŋa. Kasan xa nta xa fo ɲaana dangani. An ga na du ti kiyama xa nta xa fo ɲaana dangani. A ga haqiqa an ke ɲa ɲaana Rabbul Alamin an ga an ke tugana ti kebe ya. Al musabara ken ɲa li an nanti nan daga di moxo ŋa. A na ɲaani yinme, a warni a tonŋu ŋari kanen. Idan hinna ke ɲa maxa daiman sabara ga ga ke ɲa ni xa a hallen liŋi dinanta yage ŋa. Idan a ti fa sabatu, kebe ga ni sabatu ŋa maana, wa maana ŋa ni kebe ri, kebe yi as-sabru, sabare, wal musabaratu, a do du sabarnden xa ga. Wa an la yamal, a kaman ŋa a maxa tumbuguntaxu, tumbugen na maxa kita. Al malal. Tumbuguntaxun na maxa kita, anti a, n cabarta hana, n cabarta hana, har sa wa kiɲani ŋa, a da ke ɲi ŋa ɲampa maxa, a da ke ɲi ŋa ɲampa maxa, a da ke ɲi ŋa ɲampa maxa, n da ke kina a ma tinda, n da ke kina a ma tinda, tumbuguntaxun ŋa nan kita ta ŋa bakan bi sirke kam. Idan a kaman ŋa maxa mani, a maxa tumbuguntaxu xa ga. Wala yadja, a maxa lixe ga. Lixe ŋa nan kita xa ga da ŋa gilli baka kan. Ken kutten da an pati ŋa wa, ma ken na na ho a tu dinan ti ŋa. Lixe ŋa nan kita xa da ŋa gillan an bi sirke kamma. Wa an la ya'khudha. Sahih. Idan madama ke kitabe ga katta xar lemmu ɲi, ay ga da digamen jonko katta xar lemmu. Wa an la ya'khudha, a do xar lemma na maxa lagandi, min kulli kitabin, gelli kitabe be su ya, nutfatan. Intabihu. Ande tawunga ken ni maniye, nutfa. Nutfa ken ni maniye. Amma yere, an natif, la nutfa ni kan nan xa kotinde. La inten koti. Sahih, a ni kotinde ɲi. Yere a ni kan nan xa yi, ash-shay al-qalil, holo xinne, dorom munga inte be kutini bakka, seliŋe ŋa walla yeliŋe ŋa, i wa tini ke ya da nutfa. I ga na fulana an da seliŋe ɲinten cukuta, an ga tini nutfa, bicinne nda ke ɲa kota. Walla an da yeliŋe ɲinten cukuta, an ga tini nutfa, bicinne nda ke ɲa kutu ti maniya, nda ke ɲa koti ti ndoron comunga. Idan inti bicinne be an ga kotini ti doron comunga, i wa tini ke ya da ŋa ni nutfa. Sahih. I wa tini fulan, a kini ndey nutfatan min at-ta'ami, mana da i ga ni buccinne kini, an tini dorom munga inte be kotini yan. Sahih. Idan yere heti maniya, yere heti maniya. Kudo hom maxa raga hamin anti masinyanda konde la, masinda hamin. Wa an la ya'khudha, a da maxa lagandi, min kulli kitabin, gelli kitabe su ya, nutfa, yani nutfatan, biccinne ya, koy dorom munga kebe kotini gelli inten ŋa. Amma a ke laga. Kitabe sanke ŋa na a wutu, an na biccinne a xarana da, an na ken caxunde, an na daga kitabe kurumba wutu. An na biccinne raga ken xaxa da, an na daga kitabe kurumba wutu. Yala an ke ŋa ɲaana tuwaane. Kitabe be an ga da jonŋa a ɲema. Ken xaran na ɲema. Idan, sabare ɲen ti ke xarlen mangi kitaben timmandini. Ken ga sabare ŋa na duguta ŋa. Kitabe su ga da an na bicinna jonŋa da an na wara. An ga na gonu tirni ga da kitabe haqqe be jonŋa. Inda tina kan do saxo ken ga haxati ŋa dangina ga ide. A ga da honya su diya. Xa bane makini na gane ŋa diga mara na timme. Idan, a na kan fahami. Sahih. Amma a lagandi gelli kitabe su ya nutfatan, bicinne ya koy i ga inte be kotini ti dorom ŋa, a ga tini kotinde ɲa wa. I ga kebe kotini ti maniya ti dorom, ma yuntafu bil usba'. Ho kebe ga kotini ti dorom ŋa, sawana ɲa inte walla ɲa hunti ho tanay. Aw min kulli fannin, walla ken ŋa maxa lagandi fanna be su ya, qit'atan, kuteya. Masalan, fannanu benu ga no ŋa, a na daga kute raga, thumma yatruk, saage ken palle, a na ken fanna toxono ŋa. Lenkan na ŋa ra na ro na hawunda, a na honne raga ken da, a na toxono ŋa. Xumbana do usulul fiqh nari, a na honne raga xa da, a na toxono. Ken palle ŋa ne baka o sera do usulul tafsir xa nari, a na toxono ŋa xa ga. Ken palle ŋa ne baka o be sera xa ga di, a do fanna tana nari xa di, ke moxo wa ni, kota su fanna kurumba. Fanna su ga da na bikinne raga di, a na toxo no. Idan an ta ɲaana faqihu ya, an ta ɲaana mufassiru ya, hakada an ga na daga ken xa da, an ta ɲaana gelli faradiyuna nun ŋa, an ta ɲaana abadan. Idan maxa ɲa fanna su an na honne kota di nan daga, na bikinne raga di, fanna be an ga xarana, a xaranna taxe kita di. Logonde na Allah maxa, an xa ga hata an ga ra jonŋa, ken xaranna taxe kita di. Ahami? A ti li anna hada, Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah, sharhu ŋa danŋani. A ti li anna hada, warni kebe hakene ke ya, kitabe su na buccinne raga, walla fanna su na kute raga kendi, fanna ni kannan xaxay, tuwaxun nono, watin ke a da fanni. Sahih, fiqhu ni duran fanna, tafsir ni duran fanna, hadith ni duran fanna, dagana. Li anna hada, warna dan kebe hakene ke kitabe su na honne raga di, walla fanna su na kutinne raga kendi, huwa alladhi, ken ɲa ni ho ŋa ho kebe, yadurru taliba, a ga xarlemman toron. Ke ya ni ho ŋa hu be ga xarlemman toron. Na sabu ɲa, yaqta'u alayhi al-ayyam. A wa kiyun kutunu xarlemman kamma, bila fa'ida, na toxo fa'ida su nta no. An ken na handa xaso ɲa kitabe go da an da toxo no. A halla alli xaso ɲa kitabe go da an da toxo no. A halla alli xaso ɲa kitabe go da an da toxo no. Xaso ki daga fa'ida he. Kitabe hana kanda xaso ɲa di amma xara. Kitabe hillande xaso amma xara. Kitabe sikkande xaso amma xara. Ku xaso ki noxon na Allah ni kitabe lemme go mundunu na ken xara kun xaso ki noxon. Idan a kiyun kutunan kamma na toxo fa'ida nta no ŋa. Ko ta sanga da xarlanga an toxo xa tuno. Fayida su an ta tu. Sere la ɲi na an ga daga na xarlanga, an ga ɲi ni sahanden do nawu do ta nan ta kuntu. Walakin ho jidi nan fahamen ken ŋa. Kitu ndanga kun fahamini, hinu ngan xawa daga na moxon be. Dinan fahamen moxon da an ken da fayidan kita. Walakin ke xarlen dambe be hakene ke kota su kitabe kota su fanna. A dan ke golle a kiyun kutuna kamma na toxo fayidan tanga an pakati ɲebe be na xafu. A ti, idha lam yathbut, gella ga ma sabati, ala shay, honne kamma. An ga ma sabati honne kamma, a ɲa kitabe, a ɲa fanna ŋa, a kiyun kutunan kamma na toxo fayida nta, ke ya na xarlemman torono, toranden pake kan. Na sabu ɲa nti muru hon kitta. A da misale li rahimahullah, a ti tajiduhu, an ga xarlemma ke, an ga kitana mana, an ga ɲini, na hon bange ɲagane, marratan tayigoya, fil ajrumiyya, haxatuna an ga ɲini a xarana, muqaddimatul ajrumiyya noxondi. Wa marratan, tatana an ga ɲini, fi matn al qatr, qatru nada wa badlu sada, Ibn Hisham kitabe ke, tayigo an na ga ni qatru nada ga noxondi. Wa marratan, tayigo ga gadi, fil alfiyya, an na ni alfiyya ga noxondi. Imma Alfiyat Ibn Malik, wala Alfiyat Suyuti. Idan, wala tana. Idan, an day nahawu ɲa yi sabati rakken ka danŋa. Wallahi al-azim, ay gonun na kundo. Lenka do ajrumiya ŋa na ri, an na ken ɲa ŋa la xekken. Kumbane qatrun nada, kumbane halle imma an na daga mulhatul i'rab, wala ken ŋa an na daga alfiya ɲimme ɲa maxa. Sasa an na kannan pahami. A ga dangi ke ga ajrumiya, ni dan xawa sabatini ken ɲa di ma ganda hamina dan xanaxundi. Ken palla na setu kammundi. Ani xaramo sawara. Galla gan xawa daga na Azhariya, walla gan xawa daga na Mulhatul I'rab, walla gan xawa daga na kebe de xaramo na ken kana tege daga na tasa'ud na dabari. Walakin an da ke jonŋa, an da ke ŋara, an da ke jonŋa, an da wara, an da ke jonŋa, an da wara. Gabe na hon xaranŋen bono ke ɲa moxo. Hari xarlen tugu nan na ŋari. Lenka do nahwul wadihu na ranŋa. O mana risalatu nahwiya, o mana al ajrumiya. Yani ajrumiya kote ga do nasru na ranŋa, kote ga do sugen na ranŋa, kote ga do sualin do jawabu na ranŋa. Yani ɲimmen ta kangan xawa xaranŋundini moxo be. Idan, an ga hata an ga da kitabe be wutu, an ga da kitabe be wutu fanna be da an dan xaramoxo na sawara ɲa, warna ya na mustawan. An ken pay noxu be an fahamella na ki kitabe ya hamini sasa. Xaramoxo na ken ko nan da an na ken kitabe jonŋa, an ga xarana honne honne manganda ɲama. Insha Allah, a ga do xeera bakka noxon di. Nxa, noni gan ka wutu, an na ga wutu, an na ga wutu, an ga ba, an ta ɲaana nahawun tuwaana. Idan ken misali ŋa nahawun noxon di. Ken palate fil mustalah, mustalahul hadith ndi, hadisan ta an taxu nda lan kun taxu. Marratan tayigo ya fi nukhba, an ga ɲini nukhbatul fikar. Ibn Hajar al-Asqalani a kitabe ke. Yani Ibn Hajar danka kitabe nukhba. Fil athar, sunen dangani ke xarla o da su sharhu nan xaso, walakin kite ma ɲa ŋa kasetunun dangani. Ken paxati kopien de ma ɲi no ŋa, ken ga o da ke kitabe, Bayquniyan palle, o da Asaru Nukhbatul Fikar. A gelli kitabun po hamminten ŋa, higa be ano ŋa kitabe to xore ti moxo siri, amma Hafiz bin Hajar rahimahullah, a da higa be kahuma noxondi. Sahih, ken ɲa ni haranga daga Alfiya, masalan, Alfiyatu Suyuti, badanna ŋalliya, wa dha fi nukhbatin qad haqqaqa, badanna mu kiya ŋalli. صحيح. وصاحب النخبة ذا إن انفرد إسناده وثاني حيث ذو عدد. دائما ننا ŋalliya, har Suyuti ni ga koreni katta Nukhbatul Fikar ke ya. Yani sere ga tina lo genni, walakin a koren yani sere be ga na hami. وهكذا حافظ بن حجر ay mera sharhu lay, ala ken toxora Nuzhatun Nazar. وهكذا سماحة ابن باز da ta'liq ɲa kamma, Ibn Uthaymin ken da di sharhu ke su ko manten sharhu. Sahih, ken palle, nazmun xa gari na dabari Qasabu Sukar, na toxo ɲa ken ŋa, Sukaran colle. Sahih, na toxora Sukaran mane ɲa wa. Mane ke be ga ɲa na Sukaran ŋa, xelan colle ŋa. Kelli na toxora nanti Qasabu Sukar. Hakada, ho ani a faydanten ŋa ni siri. Kamo hindi faydan kame malla honne aw kamma. Ala kulli hal, ke a gelli kitabun po faydanten ŋa ke babu di, ken ni Nukhbatul Fikar. Sahih. Idan tayigo an ga ɲini fi Nukhbatul Fikar di, wa marratan tayigo ya an ga ɲini fi Alfiyatil Iraqi, Alfiyatil Iraqi xa noxondi. Yani a xa ni musalun kitabe ɲa yi, wujine baytan xa noxondi. Hafizul Iraqi, a ken ɲa nda a dabari. Hakada a gelli musalun kitabun po hamminten. Sahih. Amma Suyuti, a ken ga di xallen dabari, a ti xallen ŋa kamma. Sahih, Suyuti ti ke alfiya ke ŋa kamma. Sahih, وهذه ألفية تحكي الدرر، منظومة ضمنتها علم الأثر، فائقة ألفية العراقي. Xa, a ga Alfiyatul Iraqi kamma hinu benu da di ko, في الجمع والإيجاز والاتساق. Idan a ti ku hinu sikki di, i ya alfiya ke, awa Alfiyatul Iraqi kamma kundi. Sahih? Walakin, woy ŋano ya la alfiya ke, Alfiyatul Iraqi kamma, manta kamma, dagande ɲene yere ŋa musalu nki kitabun noxondi. Warni Alfiyatul Iraqi hinu ɲugona danga kunta Suyuti xalle ke dangani. Suyuti xalle ke xa hinu gona da kunta ke bane dangani. Idan xarle mangana xarna nan xaramoxo raga ken patan pance ɲana. Ala kulli hal, musalun xa ga di a na ken ɲa moxo di. An ga ɲi na ken nan xawa Bayquniyan ɲa xarna, xa do Nukhba nar lenki, xumbane a do Alfiyatul Iraqi nari, a me wadi xumbane halle Muqaddimatu Ibn Salah me a do ken ɲi marni taxa ɲi mendi, wala At-Taqrib a do ken xa nar katan nanga Nawawi xalle. Sahih, a ra ɲan kus ko man tenga ɲana. A ti fegun bangen xa ga, ويتخبط, a wa tiki takana. Sahih, a ti tiki takana wa. A wa tiki takana في الفقه, fiqhin xa ga di, مرة, tayigo ya, في زاد المستقنع, a do زاد المستقنع nar katan. Nan tan ni xaranŋundi ken. مرة, tayigo ya, في عمدة الفقه, a do عمدة الفقه xa ga Ibn Qudama xalle ka, a do ken xa nar katan. مرة, tayigo ya, في المغني, a do Mughni xa nar ŋa xa. Xa Ibn Qudama dangani. Idan, fekundi xa ga ke ɲa moxo ni. مرة, tayigo ya, في شرح المهذب, شرح المهذب, a do ken xa nar ŋa Nawawi kitabe ke. Yani kebe gin ke maxa 20 do juzunu 8. Sahih, tayigo a do ken xa nar ŋa. Idan, a na kunda. A ti وهكذا, a hinna ke ɲa moxo di, يطامر, a wa bontene. Watini طمر الولد, a bonten na ngiri kamundi katta wureran. Sahih, يطامر. Maka ɲantano ŋa. A wa bontene في كل كتاب, kitabe be su di. Ali halan na ke ɲa moxo di, bontana ɲen. A ga na bonte nan tugi ke kitabe, an da honne ɲa ken ni, bito ɲa ken da, a na bonte, a na daga tugi ke kitabe xa ga. An da honne ɲa, a na bonte, a na daga tugi ke kitabe xa ga. Sahih? Aya, ali halan ni ke ɲa moxo di, kitabe su di. Bontana ɲen ta, ma kitabe bane timman. وهلم جرا, a do ke ɲa moxo xa wanca daga. Ali halan ni ke ya. Ku be nu me ga ma konanda, usulul fiqh la na ke ɲa moxo di, kebe ga ni, mirasun xa ga ke la na ke ɲa moxo di, usulul tafsir la na ke ɲa moxo di. Ali halan ni ke ɲa moxo di ga. Anday alqawafi sugen xa ke ɲa moxo di xa ga. Ali halan ni ke ya. Anta sabatin kitabe bane kam. Wadih. A ti hada, a da nke alhala be hakine ka a da nke ɲa moxo fil ghalib, xele bendi annahu nan ta a da nke ɲa moxo la yuhassilu al ilmu, ken nta tuwaaxu gesindini. Sahih, mughayyar siga. A da nke moxo nta tuwaaxu gesundini, mana nta tuwaaxu kitandini. A da nke alhala be hakine ke, ken nta tuwaaxu kinni sere. Xele buyendi. Walaw hassala ilman, hara ga na tuwaaxu a gesindi, warni safi latini ke ga da ke kitaabe ga da i ma ke kite tu i da tu. A ti hara ga na tuwaaxu a gesundi, yani gesunden ni kitande ɲa yi. Fa innama yuhassilu masaila, annama masala na wa kunya tuyindina. Anna masala bane tu, masala nu illi, masala nu sikki. La usula, n xalle sili xo na nta ken tuyindina. Idan farqu ŋa usulun do masail na. Sere be ga na usulun tuwana ɲagani, a do sere be ga na masailun tuwana ɲa heti bane ya. Usulun tuwana ken qaida nu ɲana maxa an do ho ga na ri a xencene kuɲi. Amma ke be ga na masala ɲa tanga kuɲi na masala nde xenye sasa. An ken da a tanga sere ga na fati ni yaxen toxo ni re ɲugon toxo, le ɲugon ni ɲeru ya yaxen ni bane ya ma ke a heti. Ke a tanganten na ɲin kollandi. A xumbane ga na daga nan ta da le ɲugu hilli toxo da, le ɲaxaru karagi toxo da, yaxaru sikki xa toxo, an na ken xa xa taxandin kammo. Warna da an ken na masala ɲa tanga kundu. Amma ke be le sili nga maxa, yaxarun ŋa bonconŋu ŋa na no i ga ro no xendi sumunu ngumu ɲani. Bonconŋe ga nta no i ga ro no xendi robo ngumu ɲani. I gabendi i bane su ke a ni taxe. Inda hillo sikko na xa ta i na ke a taxandini. Bane ga na ga ke a ni. Ke qaida wa maxa. Saga ken palla wa tuxa ga le ɲugun do le ɲaxaru ŋa na ɲi i ni asabay. Le ɲugun ni asabay ti meya, le ɲaxaru ni asabay ti maniya. Tananga gida ɲugu ku benu ga no ŋa. Idan a wa tu nanti yere li zakar mislu hazzil unsayayn, yugu bane na yaxaru hilla taxe ŋutu, a wa tu i ga xeyen taxandini moxon be. Daiman sere be ga na masala dantan fa xara, a do ke be ga na lesilin xara ga heti bane. Warna an ke ga na masala dantanto be xara, Allah na kunya kiɲandini. Amma i gunu ŋa de hari nde wajundini. Masala dantanto i kunya tanganten ni maxa, walla kunya haminten ni maxa, i na kunya konni. Tirindi nde be ndar kun masala nu sella ŋa ra nta jabi. Warna da masala dantanto a tanga gar ta xumi ko. Mama kunya tanga. Hibe ndar kun sella ŋa ra. Aranta ken konni warna ma ken tanga. Amma ke be ga da lesili ɲa tanga, a ga da ke be ko, a wa ken konni haqiqan kamma. Gella ŋa na hotana tirindi lesili ngume ɲana, a wa n jabini, a jabun ŋa n xawa moxon. Idan daiman ken ɲa ni ɲi kannan xaxa ɲi lesili ɲa kamma. Masalan, sere be ga da salasatul usul xara, na kashfu shubuhati xara, aqidatu wasitiyya tahawiyya, nan daga kitab tawhid a ga da kun xara. Yani ke kama, alle sili kama gelli tawhidin ŋa. A do ke be da dare ŋari a sehene tawhidin kamma, digam dantanto a da da ken ɲa wutu. Yala i ra bano no wa? I ra nta bano no. Ke bane ke be ga dare ndi ga na turna na ken bane a konni. Walakin kunu mutunu nu ɲe. Ke be ga ra ku xarani hami ga na turndi tawhidi ɲa di, a ja a ra jabun kini. Idan, masailunu a do usulunu ke ɲa moxo ni. Masalan tuwana, daiman a toxo mani a masalan tuwana, warna misalen kono dangana gani kebe. Amma tuwana ni kannan xaxay kebe ga usulunun, ke a ni tuwanan paxi xan. Amma masalan tuwana ga da haqqe be saha walla ga da haqqe be tangana kuɲo. Amma kun kella anta kento, amma usulun tuwana, ken tuwana ni. On daga da digamen ŋa. A ti sere be ga na bontene kitabun du kunduwa, anta tuwaxu gesundina kaman dangani. Gella ga na tuwaxu gesunda dangani, mana na tuwaxu kita fana masalan ya tunu, xanta lesulunu tunu. Waba. A ti wa tahsilul masaili, masalanun gesunden ŋa, mana i kitanden ŋa, kallazi, sere be tuwa taxe ŋa ɲa tuwaxundi na masala miya to, an tale ŋa ko yemme moxo, yaltaqitul jarada, a ga buru ŋa, a ga kunca garna. Wahidatan, bane, ba'da ukhra, banen palle. Idan an ga buru ɲa sagarna gite, i kampungiya. An ga na ke wutu, an na rambo tondi, Alla na ke wutu na rambo tondi. Buru kutu be ga na tu nan tando buru rage ɲana me, yala ŋa kun kuttawa. An ti kita. Ni to an ŋa mara di nan tando buru rage ɲana me. Ken ne wa kampini nan toxo. Haqiqa ɲani ke ya. Amma kebe ga ni masalan tuwana, kebe ga ni usulun tuwana ɲeyi. Yala ken misale ŋa ɲana kundu la. Ken kama wanna ken na logo ɲa ɲana ti mawdu be a ga noxon. Idan buri sagarana ɲani maniya masala tuwana. A ga da sogon bure ɲa kite yere, a ga da bare ɲa kite yere, a ga da xanangeli ɲa kite yere, ku ɲa na maxa. Bure be ga ne ku sella ŋa ken tano. Ku xa yimme a ga da haqqe be kita ken bane a na no. An ga na daga tirindi burin paso tane ken ta maxa de. A ga da ku benu sagara ni ri botondu ku a na maxa. Nxa kebe ga na a ga da logonde ɲa ɲa xa. Masalan, kebe gari na gaz ɲa katu na burun kari. An ga na ken tirindi bure so, a tini ke bure ha kene ke, haqqe be ga no ke ha kene ke, ke ha kene ke. Wadah? Idan, masalan, to anan na ho kitta, an to ho kitta kebe ga hirna yanga. Amma usulun to ana ken na su ko mante ɲa kitta. Bure ndante ni sasa an ga la hakalli sasa mubidatunu ŋa no ŋa. An ga ri na ŋa katta sasa kundu bure su ga no hakalla. Walakin kebe ga na dan dini sagarna bane, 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 bane. Gabe a da nan ken toxo de. Walla an ga ne kiɲe gonu ŋa i da bonondinden dabari. Idan masalan to ana ɲa moxon ni ke, daiman xarle man nan xawa hammini kan nan xa kamma usul, hammi usulun ɲa kamma. Ken ɲa ni madrasa no ŋa muqarrarat ndo nusus no ga gabo moxon be sasa anta sere ɲa xalindi. Wanna alle men xarana ma ga bogo salu sanawi. An ga na tirna anda kan kitabe xara. Ara ho kon nan dangane wa. O do ho xara ke, o do ho xara ke, o do ho xara ken. Ko kebe ga ti da alfiyan tanganda ko sangari ti ke da alfiyan xara, bugu salu sanawi sa dangi maxa, masha Allah, i da buna aqili xara, i da ɲa kundi, i da ɲa kundi. An me da du tanga, nta anda ho, anda ho tanga, a ti ho tanga, nta Allah ho konni wa ti yabu, min ke mana no fu sugandi. Fayda nga nke ro nda dunu ku danta to suganda kon to ho konni. Har bane a kon ta kon na mo. Nta na ti tanni maza zanden an ke mahotu. Ma ke anta tinta. O na ko yanga an ga n xawa da xara no kube. On daga. A ti, lakin, a ti n xa, at-ta'silu, lesli gankaxun ŋa, war-rusukhu, a do sabatiyen ŋa, was-sabatu, a do sabaren ŋa, yere o da sabatiyen fatan maniya, sabare na sabni rusukhun kan maniya, sabate, sahih, lesli gankaxun ŋa, war-rusukhu, a do sabatiyen ŋa, was-sabatu, a do sabaren ŋa, hada, kebe ha kene ke ya, huwa al-muhimmu, ke ani ho hamminten ŋa to a umuriyen. Sahih? Na leslintu, na ɲa to a na sabatinten ŋa, ar-rasikhu fil ilm, na ɲa sabar na ŋa to a gunu muren kamma, ke ani ho hamminten ŋa xarlen. I go xa sey go i ta fati sa ta, Allah yarhamuhu. O ga tuba hatin do ga na daga mo ga nan tir na ga na kan kitabin. An ke na na ti ke na Bulughu ɲa di, na Riyad, na Muwatta na di ke ko ni kumari ke munga de. A da Qur'ana tafsirin xara, ga na Bukhari xara. O ga ti ke ga ti hilla garna ye yo. An ga na se wonde ala garanti na Qur'ana di. Walla ke ŋa na ta Bukhari di. Ke ŋo be ga jona ga ni xara ga ma ga ga dinya be. Be su di hami. Be su di hami. Fahim? Wala ke noran ta kiɲe Bukhari kundu. Wala noran ta kiɲe tafsiri ŋa mona. To a kunu ɲugo na mundu nan kiɲe re ŋa na. Walakin a ga a hakra la ɲi ke, Allah yarhamuhu. Idan ho hamminten ni ke a xarle mamma. Sahih. Awa haytinan dangani, na leslinuntu, na ɲa tuwaxu, tuwana sabatinten ŋa. Wan tuwana sabatinten ni kan nan kaxa kebe ga dalilen kamma, ke lanta ɲana mangana sabari a na tuwaxu mundu hana. Man nan jabara an na tuwaxu muru, an na kati ɲana keya. Ke xo nani ho hamminten ŋa, galli sere be ga na kati na ɲa. Ken tan xaso, ken tan ɲilleminiya, ken tan ɲa ŋa kundu, ŋa kundu. Amma tan na tuwaxu ɲa munda, killen pa. Sahih. A ti at-ta'silu, lisligankaxu, war-rusukhu, a do sabate, was-sabat, a do sabaren ŋa, hada huwa al-muhim, yani ko hamminten. Muhimmun ni kan nan xaxa yi ko hamminten. A ti usbut, sabati, bin nisbati, ti damminten ŋa, lil kutubi, kitabun dangani, allati, kitabe kebe, kitabu kube, taqra, an ga ken xarana, aw turaja, ma an ga ken cagandi. Kitabe be an ga mundana xara, sabatinden ɲa ken kitabe danŋa. Ke kitabe na ya xarana, sabati ken kitabe xaranan kamma manganda ɲom. Mamata na ya xarana. An ga, idan a su jongene min na an do xaramoxo ŋa ma masala. Warni xarlemman po gabe daga na kitabe a jonga ga ma kiɲe kebe di. Wajibi ɲa na an na ke walla na xana ɲa. Nxa an do xaramoxo ŋa na masala kebe ga mun nan no ke kitabe a sire ni tanga, ke sire di tanga. An ga ba ŋa na ke ŋutu an ga timmandi. Walakin an tella an tanga mundana harfun da tiya Maqamatul Hariri ko nan gali hara xannen kenni a ɲemeno ŋo wona ho garadi. Ya, sasa, an ga walla na gani nan dan jago diyo. Idan, sabate ɲa kitabe be an ga xarana, an ga da kitabe ke xara ŋen jonga, sabate ɲa ken kam. Gelli kitabe xa ga na an ga da wutu an ga ina sagandi. Serella ɲa na kitabe go sanna sagandi. An ga du fayda na tay. Gelli nuxu be ga na laga, Allah an xara mo tirni ke kitabe di da ke nuxu xara ima han. Sahih. Dingira yugo yo ɲi no ŋa, o xara moxo do ɲa konno de, i wa mundana kitabe go saga, dina kan kitabe saga, na tini ke kitabe muraja, ke kitabe muraja, ke kitabe muraja. An ga ba xara moxo ŋa kebe konnan da an na hanyana. Walakin an ke ɲimme ho ŋa langa tini to awun ken panyana ken nin kangana kan xara moxo da. A tini maxa hammi ti ke, hammi ti ke bane. Waba. Sahih. Idan an ga kitabe xarana sabata xaranŋen kamma, walla ken ga an ga kitabe be sagandini sabatinde ɲa saganden kamma. An ga hata an ga da kitabe jonga sagandi manganda ɲa. Walakin an na ke kitabe jonga an na wara, an na kitabe jonga an na wara. Nga sere to a kama nga ga na kitabe jonga gelli, ere kunda nde muraja ɲana. A ga na jonga kitaben toxon ɲama, maganda fahri sunu ɲama, an ta xa walla. Na suka manten ɲa xarana daga na. Walakin an ken do laga hiyande re, an ti ken nanga xara. Ken ga a ga na ɲa xo tube no an ga nti tu kunya ga nga banga ube to an ta, an ta timmandi. Nta duma mungu do ken ga. Sahi. Allah ga na le halante. A ti wasbut, sabati, bin nisbati, ti dambin cohinde ŋa, li shuyukhi, xirsun dangani, aydan, xadi. Alladhina, xirsu kebe, tatalaqqa anhum, an ga tuwaxun ke mallen maxun bakki maxa, mana an ga tuwaxun lagane. Nda tatalaqqa mana ta'khudh, an ga tuwaxun lagana kubenu ya, sabati ken xaxay. Xar moxo be an ga ra sugandi nan tanga xar na ga tuwa sabati no. A ti la takun, maxa ɲa zawaqa, xirsi temundanan, xaramoxo temundana, i gonde ga ke xaramoxo temundin. A xaramu ɲimoxon na kammo. Ummanon daga doro, maxa xaramoxo nun temu. Fahim? Na sabu ɲa an ga na ɲa xaramoxo temundana ɲa an ta tuwaxu kitta. Xaramoxo be an caxunten ŋa tuwaxu ŋa maxa sabati temure. Waba, temundi gabe ke kota an ga daga na taxo wori an ga n xaranta kebe. Kella ga ma ɲa, ke di xara moxo moxo ŋa. Xara le ma ya nda xara moxo ŋa ra butu ŋa kutini. Way, idan maxa ɲa temundana ŋa. Ibn Uthaymeen rahimahullah. Yani ke o bay tinke digame Ibn Uthaymeen digame ɲen. A ga suka ya ga ŋa sahanten. A ti kulla usbu'in, koye koye, inda shaykhin, a kama ŋa wa xirsi kurumbane. Koye su a xirsi kurumbane. Mana nda ti xirsi yere xaramoxo. Koye su an ga taxono xaramoxo kurumbane. Sere go a konni ndangana, ti sere go a lifunga ta, ti ni xarna xa jamane go. A gari da Muntaqa al-Akhbar, i da ken ɲa kini, Sharh Nail al-Awtar. A ken na jonga kan nan xaxay, ani ana, mu ani an. Nanti wa ken ɲa hatan fanji na koy nanti wa hadisen tu. Nanti ani ni kan nan xaxay. Kena tinda araga ke, kena tinda araga ke, wat ni ke ada ani ana, ani ana. Ara bito ni taron karana ke a kamma. Mu ani an koni. Ama tite ko, ama ho ko. Sere su koni gano ŋa, ama kaman toxono ma ga da toxon ko. Ke da araga ke, ke da araga ke, ke da araga ke. Hadisa kun karo kunda ala gari medi ken tam borotu. Idan koyo so an ga xaramoxo ni, lagaru, xaramoxo yugo, an ga lagaru hinne na i na xaranŋundi. Lagara hinne ɲana lagana, an ga xaramoxo ŋa nte xonto a hinne ɲana xarle ma lagana. Sere go tinda i ɲi kitabe go xarana, nta munana kitabe ga toxon ko, kudo i kamanun na maxa, kissa ke ŋari dange, direct na. A ti ɲi kitabe go xarana xaramoxo go, nxa a ga na ri, inta, sere ga na ri su, inta dungene, a ni xaranŋunda kamanton. Warni kuɲi me xaramoxo lebundi, wata anta tu, kayda jonga. Xa sere tana ga na ri, inta dungene, a ni xaranŋundi, ken sere tana jondi. Yani hinne ɲa hay kene ke. Ke ko sire nge maxa, nuxudun xulla xunni kan nan xa, o xaramoxo. Ke kitabe an ke ɲimmen ta, to sunta sere mundu no na xaranŋundi kunŋa. An ga ku kun kane mene, xa an ɲimme ma to an ga xawa xaranŋundi no suna sere mundu, o ga xarana kebe, an ga na hami, O ga da honnu hani da mbatte, ken paxata no xaranŋunde, nuxudun kulla xun nan xawa kunduwa. Idan koye su an ga xaranmoxo ni a ni ke, haro lemunu, o ga do lemunu kuma to a xo ŋa ke ɲa moxo ni. Haro lemunu. O ga na ke xaranmoxo ti dangani, an de honne ɲaana, o na ken xato, o na xaranmoxo tana ta, an de honne ɲaana, o na ken xato, o na xaranmoxo tana ta. Haro lemunu ke moxo a hay. Amma yaxaru ku kun xaranmoxon pi, حدث ولا حرج. Kun, yala kun ŋa xaranŋe me a na ke ɲi sikkan nin ke di hana. War ni xaranmoxo ŋa na ri sasa. A ga na ke xaranŋundi, xaranmoxo ke danginte ŋa na ta innen kuɲi, na ta ken nan ŋari. Ti war na di ta innen kuɲi, ma da wa hinta to. Yala ko xaran bi me hana wa. Ha? Na kam baga maga daga na jagara ŋa, daga na jagara ŋa kanda, ho a tete, ho a yan kana ti xaranmoxo, yaxare su di xaranmoxo. Ya, a ho tunuwa. Ha? I ga nda xaranmoxo yaxarin baane wutu, ken ni su ka huma mini xaranŋundi, ken ni xaranŋunden xo ni a ga ni. A jama ma ɲa liŋen ni de. Xo kebe ga ri ŋa ti wa mundin xara, ewa nti an na kan xaranmoxo munde, war na kama ni tuwana ɲi. A tan nin xaranŋundin jama ɲa di de, n ken ta hukke di de. Yo nti ken ɲa liŋen ke xay me da. Xa xo ay gonu na mugun te ɲa munda, yo a ti ke na jama ma ɲa munda. A kaman ga da ka hoy xar la kere ma ga da ko tan ben ta munda na kaman toxo. A ti ken ta mukke xaranŋe do mukke munda, a jama ma ɲa liŋen. Idan, a ku ɲaana ka baane de. A ga liŋa da xaranmoxonu naxati me ga liŋa da wutu ke na ri ke xati, ke na ri ke xati. Walakin, xa kama me xa kara. Walakin, yaxare su di xaranmoxo ken de sette ke a yan kana. Ke danginte ŋa na ke kuɲo xa, a wa xaranmoxo ke o da wara. A di nta innen kuɲa, a da na hiya. Islami ɲa gana, gana sire ŋara, wa kuɲi ken kuy. Ha? Mo, hinu ɲi gona di, mo ni jaate ɲara. Mo ni jaate ɲara. Lemunun kun be xaranmoxon ta sabatini kun maxa. Amma kebe ga ni yaxarun ŋa, kun ɲi me ya le halantu. Idan xaranmoxo haraxundi gabe an ta ni si tuwaxu. War ni xaranmoxo su a da ya ŋa tuwaxu go in kan ta xusan ta kana su koy nan ŋa, an ga kebe hamini ko tan na kenya koy nan ŋa. Honne, honne, honne mangan kiɲe. بالله عليكم, kote ko dango ko akinona حلية طالب العلم xara. Abadan. Harangan don ko lon kara tujide yonta dunona xara war no wo moxontu. O moxontu. An do soro benu ga sigira ɲa xarana honne, honne, honne. Ana tan na li kuta ko kenyi menda ko ta hamini wa. Idan, xarlente munden ma ɲa xaramoxo te munden xa ga ɲa. Xarlente munden ni kannan xa, an ga na ku xaranŋun len kanna ku ŋara. An na daga xarlen kurumbo munda, an na ku xaranŋun, an na daga xarlen kurumbo mundi. Ke xante munden ɲuga. A karon pila, a xaramoxonu nda xarlen mundi. Sasa an ke la na tinan da kan xarle ma hami. Ken palla ti رحمه الله. كل شهر, xaso xaso, عند شيخ, a kaman ŋa xirsene. Yana xaramoxo kurumbani. Fahim? A ti قرر أولا. An ga kebe ɲaana, قرر. Ko a ga tin kebe dangani, di sonŋutu hana. Mana sabatinde ɲa hana. قرر, sabatinde ɲa, أولا, ta hana ŋa, sabatinde ɲa maniya, من ستتلقى العلم عندهم. Yemmu benu an ga tuwaxu lagana kunni, ken ɲa na an ga tuwaxu nge malle maxunu, sabatinde ɲa ken ŋa hana. N xarana koni, xaramoxo mundu hana. Warna ko Sufyana ga da ko moxo be soro be no ga daga na hadisen tuwaxu laga, o daga no dina ɲa rage, o ranto dina laga na sere duntenŋe ga he. Ken ɲa ni Imam al-Bukhari, a me hadisa laga na bidiyan gume. Sahih. N ga da sere su ŋa ra yimme ga na Ahlu Sunna wal Jamaa, ga ni lemunun kini bidiya gume ŋa tani xaranŋundi, i do bidiya ke alli. Sere go ti da xaramoxo yugo ta i lemunun xaranŋundi, i ga ba ko seda, i dan kun po indan munnu. Tallen palle, kundo subhanallah, ndo alhamdulillah, ndo Allahu akbar, ŋa me a ken do xotana me. I ti bawa to xara ke xa. A ta ti, an ga do karo tini malle muɲa. Muallimu ke ti kitawa. Ta ti, a ti ntoxo ke a koni. Ti to kuma artiti ke ke ŋa koy. A ga da artiti ke ayo, war na ken ni ke. Xaramoxon cugandiya. Xa maxa ɲa kele su ga taxunu kitabe ɲimmen da na su xara. Sahih. Xaramoxon cuganda an ga n xawa xarana kebe ya. Xaramoxon cugandiya. Idan an ga ho hana be ɲaana ken ni ke, na kan xaramoxo xara. Sugande ɲa ke. Sahih. Maxa kitaben pana sugandi de, xaramoxo ɲa sugandi. Amma ŋar daiman nan xaso xarle mando kitabe ŋa na ri ŋa ke xar nan jati nin tan xaranŋundi mi ke. Sigin nan dar jantu hana mustawa be ga ŋa. Ken paxati n ke a na ko nan danga kitabe be xarno. Nan xaso ɲi ke ɲemu ke sunde nan ŋa wo ɲi na heqqeni. A tini ay, wo nan dar jam pay hana. Ha? Xarlen mandi xaramoxo, a ga masala nan nan xawa kitabe tu. Walakin n ke ra nte rini, a ga tu koy ga kon moxo mo poste xaranŋunden ni tugaden xaranŋunden ni. Ti do ho ga na ri xaranŋunde an ke ndamman nan tugaden ni. Ay, n ke damma ti tugade de, n ke damman ni nan fahaminda. An nan tugade nga giru noxu be ga sage de gere. An fahamen ga noxu be. Idan a hayya hana xaramoxon tugandi. An ga na xaramoxon tugandi, dinan dun ke ɲa ni ke, dunte ŋa xun dun ke ɲa na, an ti n jambana. Ken paxata na na masala, ewa, ku ga menon xawa kan kitabe xa jonŋa na ko na hana. Tuwaxu muren patinda kitabe dinkan jonŋa, tuwaxu muren ni an tuwaxu nga jidini noxu be. Tuwaxu muren ni ke. Sahih. Idan, qarrir, sabatinden ɲa, a ga da tun kebe da di somba. Sabatinden ɲa awwala, ta hana ŋa man yemmu be ya, satatalaqqa al-ilma, an ga tuwaxun ŋe malle ma xon, mana an ga tuwaxun lagana, indahum, ken ne, ken sabatindi hana. ثم إذا قررت ذلك، saga ken palle an ga na ken sabatindi haqatin be, فاثبت، sabat. An da sabatindi i xarana fulana yi, sabatinden ɲa an da ken sabatindi xa kamma. ولا تجعل، maxa ɲaŋondindi, كل شهر، xaso xaso، أو كل أسبوع، walla ken ŋa koyo koye, لك، an du dangani شيخا، xirseya. An ga na hata an ga sugandindi, n xarana fulana yi, maxa ɲa xaso xaso di xaramoxo kurumba de. Koyo koye di xaramoxo kurumba an dangani ay, maxa ken ɲa. Sahih, maxa ken dabari. Sugandinden ɲa n xarana ke, an ga na sugandindi an ga xarana, toxo ken maxa nan xara. N xa nda sugandinden ɲa n xarana fulana. A halalli xaso su n xarana fulana. Xaso su di i diso. Ke xaso di n xarana ke, xaso mu ke n xarana ke ay. Sasa, an da sugandinden ɲa n xa, sugandinde ke ga ɲa moxo me an taxa wa kundu. Sahih, ken palla ti rahimahullah. Warni sere la ɲaana haxatu an tuwaxu ŋa na daga kana, an ga fexun xarana ke, an ga ke xarana ke, ken la wa ɲaana haxatu niya. A ti ولا فرق، hatan pancenta, بين أن تجعل لك، hondo me naxa nan na ɲaŋondinda an du dangani, شيخا، xirseya, في الفقه، fiqhundi. Alla wa xirse ko ɲaana an dangani fiqhundi, وتستمر، an na dume, معه، kayinai, في الفقه، fiqhundi. Alla daga na xirse ko, n ke ŋa mundana al-Akhdari ɲa xaranka. Sahih. Idan, an do ken na dume al-Akhdari ke xaranŋen di daga. وشيخا آخر، xirse tana an na ken ɲa an du dangani, في النحو، nahawundi, تستمر، an ga sabatini, معه، kayini ken xirseya, في النحو، nahawun xaxadi. Idan, ken ni nahawun xaranmoxo. Sahih. Ke bane an da fiqhun xarana, idan an do ken ga xarana manganda ɲa. Ke bane an da xa nahawun xarana, a ga ra kitabe be jonŋa manganda ɲa. Amma ŋar ho ga ba sa, sa ŋa na ni tirna, an da ke kitabe xara ko i ra nda sere bane toxon konni. Warni jonŋa den xare hoy, naxanen xare hoy, lagarum ma xare. A gabe ni ke. On ta dun lagarum xare hoy de, ken ma xare ya. Jonŋa den xare hoy, naxanen xare hoy. An ga to ko maxa xaramoxo kurumba ken ɲen tuwana. Xaramoxo kurumba nta. Nan ta ga ra ke be ɲino ken ŋa tonni tuwaxu no ko a nta ken ho kurumba ɲani wa. Inta Sheikhul Islam ni. Sahih. Idan ke Sheikhul Islam konnen ŋa, a yin cimman ni koy ke noxondi, digamen da muxu. A kama Alla ga na tuga to ŋa do ke be gan xawa. A ti ga tini Sheikhul Islam Ibn Taymiya, Sheikhul Islam Ibn Taymiya, a ti mani gara digamen ke. A ti Sheikhul Ijram Ibn Taymiya, wal iyadhu billah. A ti yango buri ɲangen xirise Ibn Taymiya toxon ni ke, wal iyadhu billah, wal iyadhu billah. قبحه الله. Ha? A kamanda ke ko, wal iyadhu billah. على رغم أنفه، شيخ الإسلام ابن تيمية, ummaton tongondi ti ken. صحيح. A ti شيخا آخر، xirise tana, في العقيدة، aqidan di, والتوحيد، a do Alla bana gan kaxun kaxati. وتستمر، an na sabati, معه، kayini ken xa, xirise tana ɲaana maxa, tawhid an ga ken xa xarana ken ŋa, ke ra ɲaana, xirise fiqhun ni, xirise nahun ni, xirise tawhid ni, ke su ra wa ɲaana. A ti, المهم, ho hamminten ŋa ni ke be, أن تستمر, ken ya an nan tabati. Xaramoxo be an ga ra xaranŋe ɲunga kahine, an nan tabati, maxa yille yille nga bono. A ti لا أن تتذوق, ho hammin tempe te an nan temundi, an na ke xaramoxo temu lenki, an na ke xaramoxo temu xumane, xumane Alla an na ke temu. A ti ke to hammin temu, ho hammin te nan nan dume. Istimrar ni kan nan xaxe nan tabati nan dume hon kamma. المهم أن تستمر. Ho hamminten ŋa ni kebe ken na an nan dumeya. لا أن تتذوق, an nan temundi ken peti ho hamminten ŋa tuwaxu mureni. A ta ŋa na ɲa an ga xaramoxonun temundi na Alla ga ŋa ɲaana kan moxo, وتكون, an ga ɲaana كالرجل المطلاق, xo yugo kebe ga ni yaxari ŋarandana. Mitlaq ni kan nan xaxa صيغة من فعل المبالغة، كثير التطليق, kebe ga yaxarun ŋa lenga bondi. A ti ken ŋa halan ni kan nan xaxa, كلما تزوج امرأة, biro bira ga na yaxare yaxi, وجلس, a taxu, عندها, ken yaxare ne, سبعة أيام, bito ɲeri koyen ŋa, طلقها, na ken ŋa. وذهب, a na daga, يطلب أخرى, a yaxare tana mundunu, a ti هذا, ke kamma ŋa, يبقى, wa toxo, طول دهره, i haxatin gilon tusu ko manten. A ga na ti haxatin gilo mana i biren xenpan tusu, mana ni ke ay. لم يتمتع, a kamma ŋa ma du daxallen maxu, بزوجة, ti yaxareya. ولم يحصل له أولاد, lemmu xa ma kita dangani. في الغالب, ho xele gunten ni ke, warni ko yaxa sankime, bito sita xa sankime. في الغالب, a kamma ŋa nta yaxare me daga me bugandi, saniya na a kamma ŋa nta lemme me kita ken xon. Ko yaxa sankime, ko yaxa sankime. إذن الرجل المطلاق, ko a ga nta yaxun daga me bugandi moxon be, غالبا a nta lemme kita, ra ɲaana na lemme xa me kita. Sere be xa ga ya, xaramoxonun xa ga temme, xa ga ni kara ɲaana nta tuwaxu kita. Tuwaxun xo na nta ken daga men bugandini kute ɲen tenu. Nxa ra ɲaana nta tuwaxu kita, gella ga na tuwaxu kita, ay da masala nu ɲugo na kita. Koy ke xa ra ɲaana na lemmu ɲugo kita, nxa nta yaxu xo ni daga me bugandi. Mitlaq, yaxari ŋalla na gabe, a ga nta yaxu daga me bugandi moxon be, sere be xa ga xaramoxonun temme, xa ga nta tuwaxu daga me bugandi. Kota su xar lemmana, a nta ɲaana xaramoxo ya abadan. صحيح. إذن a duguta kan nan xaxay الثبات, ken palle har ni kan nan xaxay التثبت, Alla ga na ko rinten koyo. إذن, Ibn Taymiyyah rahimahullah, على كل حال, yere, a da ho hamminte koni, ku benu ga haqilen kinni xarlen man. إذن ku di menu dangani o ga miler ni. Na sabu ɲa, xarlen ga be hayno ŋa, nke, ndi ga me ŋa katta, haro ma da sanu benu ga kana. Mazhabanu ɲugono hayno ŋa, i ri gi di xaramoxo kurumba, wa ga di xaramoxo kurumba, wa ga halle di xaramoxo kurumba. Sina so xar lemunu ndo xaramoxo kurumba ni. Yani, ko a xulli ni kammo. Xaramoxo suru ɲammundi, hari tugaden kote ŋa ni, na kati na lemunu xaraŋundi. Yeru i di xaraŋundi kebe wa kentu, i ri gi di xaraŋundi kebe wa kentu. Maka he Alla ga na ŋunun putu wa ga ge xaraŋundi kebe wa kentu. Walakin kebe gari toujours ken xa na munde i na koy xaramoxonu benu ga ɲere ɲi sangen bane. I ma lemunun xaraŋundi. A ken na ra na ri zaba Muhammadun xa da ke rabu i dangani. Inda to kun ta ke da a ken da a ku ɲi mane xarana yere. A ku xaramoxonu benu ga ɲere kuma ho ho yere ku ɲi sangana. Lemine ŋa manna hawun tan na to a wutunu kammo. Ken da ken kine ɲa doxono ti xaraŋundi na ŋa, wa ga kebe ndara Alla ndo mpute. Ken xa na ti yala na sapellan xanne ŋa walla n kitte ŋa ho aywa. Lemunu ŋa na ti aw ku xoni mamano ne, a'udhu billahi. Illa kapana ɲa ɲa aw kun xaraŋundi nere. Ama ke kona ga idan sine su di kayindana. Ha? Idan masala te ɲa ɲa har xaramoxo sire ɲa ŋutu na ŋari madrasa ŋa. O ma ga tanu ko hake no gi sigini na ke xalisi xore be riya. Hi bane be ga di manka ken ni xaramoxon xibare ni. Xaramoxo ma, ken ŋa madar, ba ka madar kan to karande. An ke ni sigi moxon ŋa di. Debe su madar sa inda ko ton ko yanga kunda an tina masha Allah. An tini debe xore ɲani. Xa xaramoxon tano. Debu ɲugono a da ŋa daga ne me madar san kan cigin tan ŋa na ŋa di. An tini hi tanan xa anta sankar ke sere ɲini xarnan. A sabu ɲi mani, debe ɲi mere munga daga na xaranu ko tana, warni xaramoxon tano ŋa. Idan ma xaramoxon pi ke, ke ɲa ya xen na munda, xaramoxo sire na ŋare no. Xaramoxo sire ŋa na warno, insha Allah, lemunu xa ga ɲani dangani xeeriya. Amma alxawana, jambanton do la katunda no ku benu mi haju gante. Xaramoxon ɲugonu ar daga dingira ɲugoni, a koni temmaɲa, i do kofendi masinu ɲan daga. Na koy lemunu ŋa i gi n kollon kofene moxon be. Na yaxa ŋuɲintaxun koy, ni ra mullo ni kam moxo, an ga na daga doro, ga ɲi doro, na kundoa. Lemunu benu ga madarasa ŋa, i so a ɲaana kamalen banu ŋa. A ga kebe tonŋuniya. Walla ken ŋa ni yaxun ɲi ballon xa ga katti moxon be. Équipe nu ŋa moxon be. Ke équipe na doro, ke na doro, ke na doro, ke na doro. Debe maga salle ma ŋa ni tirindi lenki lenki. Équipe mpira wa konni, xa ŋa ni tirindi tuwaxu be i ga ro na taxa ni ranta ken konni. Kon na xaranŋundiya, xaranmoxo ɲande ken xaranŋundiya. Dingira nu ɲugono, o nta logonde ɲaana. Idan, xaranmoxo ɲugo daga dingira yogo, ken da xaranmoxo, xarlemun tuyindi, kofendi bure yogo a no ti mani, hay petuku, tete ke do halle ke su sini na, bukkan toxo na xane ke di. Tombo kote ke, a ga da toxon ko de. Awa ɲame, ama jare nke ken nan jaga ken di. Ken daga na ken ɲa tuyindi lemunu ŋa no. Nanti ke wure ni ke ay, ke ni ke tugana xalle, ke ni ke legana xalle, ke ni ke ay. Ha? An ken nan xawa, an nan xaranŋundi, lemunu xaranŋundi madarsan. An da harbi to listi ke a koyi, nan na daga o manu xa xaranŋundi misiden di. O ha banu ano, o kismanu ano, an na daga xa xaranŋundi misiden di. O na wala hanne mundan dangani no, wala habinne ke. Kan ken xalle ɲa ke ay. Ha? An ga ɲi nan taga kal misire, nta ŋa sara na di ti almamin ko tumma ɲa. Almamin ko tumma ɲa, an daga ni xaranŋundi, amma mutu misire ɲa. Dagi xaranŋundi misire ndi, almamin ɲi taxunu, jama ŋa taxunu non. An ga na dunga, an ga tajwidin xaranŋundi, almamin ɲi me ga na taxunu, a tini ken ta konni kundu koy. Hara gama ka ha, a mullin konni o. A ga no ŋa a mullin konni, xara man kange ŋara. A ken ko na taxunu, hara dundara, a ga na anta, a ga nta konni da xay. A ga tini na man kange ŋara, xara ŋanu ŋa xara no, ko tana hewo, ay mena mugu. Awa mullin konni da xay yo. An ci men na banen daga yali ten dan ti xannen katta. Ala, an na suron nukunda, ala, no ala halan kiron. Ala kulli hal, nke mi suttuhuma an ka, gonu ŋa di, i daga moxo ma de moxo fi har wanne. Walakin amma ku xarlanu beno i ga ŋuɲi sa, sawahinu beno ga ɲi xarna Saudiyanu, i ri na xarlanu ŋuɲi, na dingiranu ŋuɲi, ŋa jikku ku ŋa ɲaana xeeriya. War na ɲimme ga dingira be, an care no ɲe, nan xoro no ɲe, an daga xara halle, nan li nan taxu kun naxa, ken kamanni debe lemme ɲa, dingira lemme ɲa, ken lanta moxo yogo ɲa. Kun ŋa, wa hakada haban kan xano ɲanda kumpo gabe taxundi no ŋa, kun xallu ka ɲaana xeeriya, ke naxane de ala kulli hala jonŋe, xarlon benu ga daga xara Saudiya ga sage, dingiranun dabari gonun dangani, i wa xaranŋundini di. Walakin i kappalle mukuyino kun xa sahiduya, na sabunya sere bana ngolle a xoten ni honni. I ga ni kappalle muku ka i sawunte nga ku benu i ga gilli Ahlu Sunna wal Jamaa. I ɲime kamma Saudiya non ŋa, sawana ga na ni haranke ŋa ke jamane, ka ke jamane bane, golle gante linde mo sun xaranŋundi yere, ŋa jikki ke ŋa ɲaana xeeriya. Do ken cabudan ke a konni, seren kan na nan tusu dangani, kun xarlanu benu hakene ka do kun dingiranu, i maxa xa kanundi Ahlu Sunna wal Jamaa ni, bandi mi heti, la katunde be do bununde be ga katti a ken peti. Ke be ga di taxundi non ŋa, dingiran kanu en banan. Ken ŋa i xara ni daga na taxu jamane kane walla debe xorun ŋa. Xa i ga ri nan pamme a nan ti na dingiranu ɲaŋuni, i na lemunun xaranŋundi, i na xirisun xaranŋundi, dingira ke kanu en banan de ŋara. I da hilla kappen do bida ɲaŋari, a ga sanki ken cu ga ɲandi riti, i ga mundana ku gaja, i da taranta gajanna, ma soro ɲan xara ke banan dirti non. Idan xa da xa lemunun tintondi katta kun dingiranu ya, xa da a xa menu xan tinto kattiya, i ni xeeri tagumantiya yi, i maxa xa kanundiya. Sahih, i maxa xa kanundiya. Ŋa ta ay gonu ŋa di, toxonu gonu a di, gana mugu tanni kanna. Misale, inda ti markaz, annahu mugu kuma markaz, mugu ko nda xar ɲimbiya mugu. Ya bo markaz ke ni xeeri ndingiraɲe, xeeri ndingiraɲe, maxa bare. Madama tongunto ɲagani, Ahlu Sunna wal Jamaa gani. Daga non ŋa, tongunto ɲagani. Nka ɲa Ahlu Sunna wal Jamaa yi. Daga non ŋa, an nan lemmen de ŋa non ŋa, xeeri ndingiranu ɲeni. Sasa, i wa dingira gabe ya. Ken xeerin tagumanke ɲa ga jonŋe sasa. Allah ga no salih alan sironni. Allah ga no jida, Allah ga no ri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.